Sisa, apni la naam aro bosti kobo paribo? Moi ke Tracy matibi, aro moi Jaboka bosti la ase. So guys, moi tahan duijon eman sorom pai. So guys, moi etia bhoni duita ke log pai na ase, to tai. Moi la naam Aphom ase, and then moi Zangam bosti la ase. So guys, moi etia tuhan sob thumbnail aro caption te dikhi na thakibo, to moi eman explain kuribole kam nai. To moi etia Namsa te, Tizit area moi Namsa te punchi na ase, to market te olop stranger khan logote moi ene interview, khata khan interview khan lobo. To sai thakibi last tak. Aro notun manu sai thakile to subscribe kurina napahoribi na. Etu bi request kuri ase. To guys, etia shuru kuri dibo. Ahibi. Bag lobe, kapra lobole ase, kapra lobe. Video la kobi na? So guys, moi etia sister ekta para log pai na ase, to tai ke olop naam sam hudi na tai ke ene olop interview lobo to. Sister, apni la naam aro bosti kobo paribo? Moi ke Tracy matibi, aro moi Jaboka bosti la ase. Jaboka bosti ase? Acha, to ene apni tribe khan mane, etia apni mohan tu Konyak ase na? Konyak nohoi na, ene alag tribe, ene apni mota ene shadi kuribo mon ase koile to kila tribe lage ene apni ko? Moi mota, mane ki tribe hoile bi hobo na, Konyak, and maybe Konyak. Hoi, hoi, ki tribe khushi pai na? Khushi to moi ke Konyak paile bi hobo, like, hobo mane motai bhal hobo lage na, mota to caring hobo lage, aro well educated, because moikhan educated nai koile mota khan mane understanding nai na, etu karne ki tribe la hoile bi olop mota na bhal hobo lage, etu hi ase. Give you my heart, but it wasn't enough. 'Cause I have faith in you, faith. Thank you so much. To ene apni to kitab puri ase? Nai pura nai, rukhi jaise moi. Acha, acha. Thank you so much de. Moi aji, moi aji. Oh, sorry. Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping the way I have your head spinning. I'm known as spitting vicious, release bombs and I'm a phenomenon. So guys, moi etia bhoni duita ke log pai na ase, to tai ke olop, tai ke bi aro huda hudi kuri sabo. Ene apni la naam aro bosti kobo pare? Moi la naam Timei ase aro moi Naitong la ase. Naitong bosti ase? Moi bi Naitong bosti, Neiwan. To ene apni jon ene tribe majore na? Mane Konyak to charibi hoile bi alag tribe khan na? Ki tribe khushi pabo ene apni jon mota hobo mon ase koile to? Sima. Sima. To apni to? Ao. Ao. Bishi bhal ase. To ena time dia karne bishi khushi paise de. Thank you. So guys, moi etia sister ekta log pai na ase, to tai ke bi olop huda hudi kuribo. To sister, apni la naam aro bosti kobo paribo? Moi la naam to Ayo ase, moi Lapalampong para ase. Lapalampong. Oh, thank you so much. Oh, aro ena hoina apni ene, apni tribe khan ene kila tribe khushi pai na? Mane apni shadi hoile bi mota karne na? Etu kobo paribo? Of course, Konyak ke khushi pai. Oh, thank you so much. To ena log pa te bishi khushi paise de. So guys, moi etia next sister ekta log pai na ase to. Tai ke ene ekta duita hudibo tai la naam aro bosti first time moi. Apni la naam aro bosti kobo paribo? Oh, moi la naam Mercy James ase, aro moi ete Tizit town te thake moi. Aro moi la bosti Arunachal ase. Oh, Longlam nohoi? Hoi, ma Longlam ase, hoile bi baba tu Arunachal la ase. Oh, baba tu Longlam, oh, baba tu Arunachal. Aro ma tu Longlam. Hoi, hoi. Thank you so much. To ene mohan content ek banai ase na? To ene sob manu ke ene hudi ase, mane, ene moi la content karne na? Mane, apni kuntu, ene apni pasand paile mota khan na? Mohan Konyak khan chari na? Mane, alag tribe khan, ki tribe khushi pai apni ene kobo paribo? Etu tu najane na, future te moikhan tu kina hobo najane. Hoile bi Konyak ke pasand ase moi ke to. Oi, Konyak ke pasand ase? Kile? Kile mane moikhan yate Konyak ke thaki na, yate Namsa te thaki na dangor hoise na. Aru ekta tu niyam siyam bi jane na. Etu tu moi bi najane future te kina hobo. Hoile bi Konyak bhal ase. Acha, to thik ase na, moi ke time dia karne bishi khushi paise de. Thank you so much. Acha, welcome, welcome. So guys, moi etia aro next sister ekta log pai na ase, to tai ke bi olop question khan hudi sabo. Ene To sister, apni la naam aro bosti kobo paribo? Moi la naam Asmita ase aro moi Nepali ase. Oh, Nepali ase? Bishi bhal to. Ine apni, ine moikhan Konyak tribe tu, oh, Konyak, ine tribe na, tribe majote apni, ine mota, ine apni relation jabo koile bi, ine apni shadi kuribo koile bi, kila tribe khushi pabo apni kobo paribo? Moikhan la tribe khushi pabo. Oh, apni la tribe, Nepali? Hoi. Okay, okay. Thank you so much, ina time dia karne de. So guys, moi tahan duijon eman sorom pai. To tahan duijon de olop taila naam khan hudi na, ena try kuri sabo. To apni la naam aro bosti khan kobo paribo? Moi to, like, Lokun bosti ke belong kore na. Aro moi la naam to Lamngam ase. Thank you. I miss you more than life. And if you can. So guys, etu ase market. To aro moi manu bisari ase. Aro sabi market tu eman sundur ase. Moikhan sabo pare. So guys, moi aro yate next sister ekta log pai na ase. To tai ke bi ena olop huda hudi kuribo same. To sister, apni la naam aro bosti kobo paribo? Moi la naam Aphom ase, and then moi Zangam bosti la ase. Zangam bosti ase? Moi bi Zangam bosti. To guys, ki bosti log paise, to bishi khushi paise. To ene apni na, ene moikhan Konyak tribe nohoi na, alag tribe khan ene, apni ene mota shadi kurile bi, ki hoile bi ene kuntu tribe khushi pai na, etu kobo paribo? I guess Lotha. Lotha? Bhal ase. To apni puri ase na ki? Moi etia 12 khatam hoina thaki, puri ase. Oh, class 12? Thik ase, thank you so much, ena time dia karne. I'm walking alone, the streets are empty.